D tagsd la pʋʋsmã y woto tõnd Wẽnde wong tõnd kibe wakat pʋg tɩ yaa rẽena t'a wẽna soglga masĩn-dãmbã zĩigẽ Jonathan Ilbuda ka zoet ne barga n paasa Jonas a wadgo dũnna kibe zuraad la woto. Kẽed ne Burkina Faso rãmba sẽn be moog ninga pʋg sẽn na yel n tõog n zab ne bã yedbrã COVID-19 na medga tẽng rãmb kɩsa bogbo nasadãmb sẽn boond soab koɛɛ-koɛɛ tɩ vaccin t'a yʋʋra boond tɩ Johnson and Johnson tɩ b na n tɩ sõng Burkina Faso rãmba na n talla tãb kẽng Côte d'Ivoire n tɩ wilgame tɩ Côte d'Ivoire beene JO kiuugã sẽn 61 sẽn wata président Alassane Dramane Ouattara b na n deega tẽngã na kʋdrã président Laurent Kudu Gbagbo tɩ b sõs ne taaba. Tõnd kiba zurã na n yɩ wotone ka le ka d na wa tɩ taase la vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Johnson and Johnson tɩɩmã yʋʋr la wotone n Amerika tẽng rãmb sẽn yãk yam n na n sõng Burkina Faso rãmb tɩ b paam bogb sẽn teesda bã yedbrã COVID-19 tɩɩmã siga Burkina Faso d na n babsa kam pʋgdbã rẽena t'a wẽna tɩ b tɩg n gill tʋʋm-kãng soagla sẽn yɩ to-toone n tõog n taa tõndo. Namerk tẽngã nin-bueedb rɩka tɩɩm sẽn tũud ne bogbo b sẽn boond tɩ Johnson and Johnson sẽn ta bãmb sõore 391 n kõ Burkina Faso tẽngã rãmba. Woto kẽeda ne zabra ne coronavirusã bãaga la kũunã a tũu ne tũum no-kẽndr ninga b sẽn boond tɩ COVAX sẽn kɩtre tɩ b tõe n kõ tẽms ninsbã loagã sẽn ka tar pãngã sõngre ne bogba ne COVID-19. Ne Johnson and Johnson na laafɩ wa ministɛr dãmba b ratame n yalge neb ninsba sẽn na n paam bogba sõore. Rũndã raarã yaa Amerik tẽnga n sõng tõnd tɩ tõnd le paam bogba to. Bogba to wã b boonda yẽ tɩ Johnson and Johnson. Tɩ kãng waame n na n paas tõnd pãnga n na yɩl tɩ tõnd tõog n zab ne bã-wẽngã sẽn kẽ tẽngã n boond tɩ coronavirusã bãaga. Tõnd na n kell n dɩk yãmb micro wã n pʋʋs Amerik tẽng barka, n pʋʋs b ambassadrice sẽn be ka ne tõndã barka, bala tũ ne bãmb sabab tɩ tõnd paam tɩɩmã rũnnã n na n kɩt tɩ bogmã tẽng taoore. Yaa me wa kiuugu rasem pistã sẽn looga 2021 yʋʋm pʋgẽ la Burkina Faso rãmba b ra paame pipi bogba b sẽn boond tɩ AstraZeneca wa sõore sẽn da ta bãmb 315 la seya ne professeur Charlemagne Ouedraogo bogba tɩta fãa yaa sõma. Ra tɩ yeelame tɩ bogmã sã n kẽng taoore a bʋʋda bãag ninga sẽn boonda tɩ variant rãmba yẽ boogdame. Vaccin sãn ka kẽng taoore variant sã n kẽ a paamda pãnga. Ned population sã n bog nin-buiidã sã n sak bogmã bãag ninga n boonda coronavirusã a na n bʋʋgame n wa meneme. B sẽn boonda soab tɩ variant wã yẽ me pa na n paam sor n kẽ tõnd tẽngã ye. La d võosdame tɩ yãmb kiba kɩdbã modg n dɩk koeese n taas nin-buiidã tɩ nika fãa sake n luiisa toogo tɩ vaccination wã bogba tõnd sẽn sɩngã wã a paam pãnga. Yãmb la sẽn mi tɩ tõnd tẽngã soayã a pagame. A sẽn paga yaa bõe yaa bõn-kãngã sabab yĩnga la b gomdame tɩ b na wa paka soayã. La soayã sã n pake tɩ tõnd ka tõog n bog tɩ ta tõnd sẽn dat bũ-ningã wã bãagã sẽn tũud sor ninga n kẽedã yaa so-kãng la nebã sẽn tũud n kẽnda. Tɩ tõnd na n kell n bõos nin-buiidã tɩ b tũ ministère de la santé wã sẽn yet tɩ bũ-ningã wã tõnd sagla nebã. Ned woo ned sẽn tar sẽn ta yʋʋm 19 n dogle tõe n kẽngame n tɩ maan bogmã. Pĩndã tõnda yãkame tɩ yaa log toɛɛmã ne nin-ninsbã sẽn tar b bã-kʋdã. La masã tõnd sẽn paam tɩ vaccination wã le wa wã bogba tɩɩm le wa paas tõndã. Tõnd pakame masã tɩ yaa ned ning sẽn tara yʋʋm 19 n tall n dogle bɩ bãmb fãa tõe n kẽng tɩɩm doogo n tɩ yeel tɩ b rata bogba. Yẽ na n kɩt tɩ tõnd paam pãng n zab ne bã-wẽnga. Burkina Faso laafɩ wa ministɛr bilgame tɩ sẽn na n ta juillet wa kiuugu rasem 16 2021 yʋʋmde neb sõore sẽn da ta bãmb 395 n da tar coronavirusã bãaga tɩ yɩ sabaabo tɩ neb sõore sẽn ta bãmb 191 maan kaalem. Ne COVAXa programma Burkina Faso pʋlemdame n na n bʋge neb sõore sẽn na n ta bãmb b tãabo koabg zugu tɩ tõe n wa tɩ ta ne 40 zugu rat n yet tɩ neb sõore sẽn na n ta bãmb miliyõ 4 la pʋlemde n na n bʋge Burkina Faso nin-buiidã sõora zãnga sẽn yɩɩde miliyõ 60 wã zugu. Nan tala tab n kẽng pabre tɩ yaa beene la Assemblée nationale la taoor soaba président Bala Alassane Sakan zẽk b noor n kẽnge ye sẽn wa n tɩ yɩɩda l'école kãseng ninga sẽn bɩ beene n sogenda police nanamsã tɩ boond tɩ académie de police. Tẽeda taaba tɩ yaa bãmba b tɩ sõsame ne sul ninga poli rãmb sul sẽn be beene a promotion nu soaba sẽn sogenda n na n yi. Tẽedã yãmb me n paasd tɩ sã yaa ne académie de police woto wã yaa 2013 la paka a koelemse Burkina Faso la pipi a biis sẽn na n wom tɩ yi yaa 2015 la tõnd na n paam police nanam sẽn na n tõoge n yi wala école kãngã n pʋga. Dɩl président de l'Assemblée nationale sẽn kẽng be woto wã yaa sẽn na yele na tɩ tõoge n sõs ne police rãmb nins b sẽn karem beene tɩ ka le rasmã wãna bõb na n tõog n yi n sɩng wala tʋʋma. Tẽeda taab tɩ b sokã commissaire dãmb yaa bãmb piiga police rãmba da tɩ boond rãmb tɩ officier rãmbã bãmb sõora yaa wala bãmb koabga. Dɩl b sẽn sõn n taab woto wã président de l'Assemblée wã b tõogame n kelgba la wilg b tɩ bãmb na n yãag-b lame n na yel n tɩ b tʋʋm na tõog n tall pãnga Burkina Faso. D na n babsa président Alassane, président Sakande sẽn yaa Assemblée nationale la taoor soaba tɩ b tɩ kõd vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Wa kaane pabr ka yibeoogã académie de police tɩ wilg tɩ yaa école kẽenga n fõmd police nanamsã tɩ d wa bala fãa yãka yam n na n kos tõndo tɩ tõnd yɩ ba yõagdga la b n kos tõndã ka tõnd a sakande yen-yen yĩnge yaa Assemblée nationale la yʋʋr yĩnga tɩ d miime tɩ tõnd me sẽn be tʋʋmdã zugã yaa Assemblée nationale yʋʋr yĩng la tõnd me sẽn saad n zoetẽ n tʋm noa. Donc yaa Assemblée nationale la b waoog yã ka maama sakãnd la b waoogde yaa zĩ ne so tɩ tõnd wa rũnnã n na n deng n wa sõs neba tɩ ba yõodga tʋʋmdã menga nan ka ta ye la yaa tɩ le tɩ tõnd wa rũnnã n wa sõs neba n ges bãmb me zu-loeese n ges tʋʋmdã sẽn na n yɩ to-to la d waame tɩ yãnd b lame tõnd zoe n pẽgb lame bala bɩ yaa bãmb koabga la piiga karen-biisi sẽn yaa commissaire dãmb yaa bãmb piiga karen-biisi sẽn yaa officier de police yaa bãmb koabga la b sẽn maan konkuurã n wa n na n tɩ baasga b fãa paamame n na n leb tʋʋm zĩige. Dẽn tõnd tagsdame tɩ b maoome b tʋmame tɩ tõnd pẽgb zĩ-kãnga tõnd menga yẽ ka tʋm-tʋmd ye la tõnd nonga tʋm-tʋmdba yaa rẽ so tɩ d pẽgba la d yeelb tɩ b kell n maan woto tɩ yaa woto la tõnd sẽn data tɩ tʋʋmdã sẽn tʋm ne bɩ bãng tɩ tẽngã na n kẽnga taoore le sõsa ne taabã n wilgba b na n sɛ korengã yaa sɩda b na n kẽ tẽmsã n tʋme tõnd kosb lame tɩ b yɩ neb sẽn yaa tʋm-tʋmdba b sẽn yɩ tʋm-tʋmdba b na n dɩ a yõod baa wa n ka le be polisẽ wã ned sẽn tar bãngre bɩ bãng sɛ tɩ baa wa n ka nong fo bãngrã sẽn kɩ fo zugã b ka tõe n yãke yiib n ninga d wilgame tɩ b tall waoore ne nin-buiidã bãmb sẽn na n koglgã bala nin-buiidã me n kogd bãmba tɩ bãmb me kogd nin-buiidã tɩ waoor sẽn kẽ b sʋka bãmb tʋʋmdã meng ka le be ye nin-buiidã meng n na n tʋm tʋʋmdã n kõ bãmba wa n tɩ baasd d wilgb lame tɩ b modge n yɩ neb sẽn tar burkĩnlem b sẽn tall burkĩnlem b na n dɩ a yõodo b sẽn tõog n tall burkĩnlem nebã na n pẽgame la d wilgb lame tɩ b sẽn tõe n maan sɩd-wɩɩse bɩ b maan n kõ nin-buiidã tɩ wẽnd bala n na n yao la b ra gũ tɩ nin-buiidã yaob ye wẽnd n na n yaob tʋʋm neere la d wilgb lame tɩ ad sẽn gom tɩ alkiyooma seen tʋm neere yaa dũnna zugẽ ka dũnna zugẽ ka la rɩkda ka alkiyoomde na n dɩka ka sẽn tʋm wẽng me bãng sẽ tɩ yaa ka f meng ka rɩk me f biig na rɩke dẽn tõnd kosba tɩ b yɩ tʋʋm neer dãmba b sẽn tõe n tʋm sɩd-wɩɩs ninga n kõ ninsaal buudã fãa me lame yaa f roagda ka f roagda yaa Burkina bɛ ka Burkina bɛ sẽn tõog f sõnge tɩ Wẽnd sõngd f lame. Aywa dille masala tara taab n kẽng kʋdgo tʋʋmd ninga b sẽn boond koɛɛ-koɛɛ tɩ DEPAC yɩ bãmb sẽn be Burkina Faso 2018 yʋʋmde n yãagda commune dãmb sõnda t'a bãmb 63 région rãmba bãmb b naase dɩl b sɛga taaba n na n zĩnd n ges bãmb me tʋʋmdã sẽn sɩng 2018 yaa bõe la b tõog n maane yɛla tʋʋmdã tõog n dooge yɛla kell yã sẽn na yɩl n tɩ b gese no-kẽnd paa nins b sẽn tõe n leb n dɩke n tõog n yãag Burkina Faso commune dãmbã b zãab wɛɛngẽ b tʋʋmdã na tõoge n tall pãng wɛɛngẽ tẽda tab tɩ sã n ne n tʋʋm no-kãngã ne depakã yaa coopération suisse bãmba n teenba tɩ b tʋmd wala tʋʋmdã wotone Burkina Faso commune dãmb bãmb 63 région rãmba bãmb b naas pʋgẽ nan babsa tʋʋmdã ned a yembre tɩ b tɩ kõd vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Nula Basile Bourema Ouedraogo yaa wa yug-meera nafa ning tõnd n paamã a waoogame ra tɩ yeelame tɩ bõe yãmb sãn ges wala projet sõngame tɩ tõnd tõogẽ n taare relation namba ne radio namba tõnd tuuba fãa tu tõnd sẽn maan tʋʋm ninga fãa wa yi wã FM namba fãa rɩkɛrẽ tɩ ta nin-buudã fãa. Bon, projet sẽn le sõng tõndo services sociaux de base ra tɩ yeelame tɩ wala koomã goama wala karengã goama wala assainissement wã projet sõog tõng tõndo domaine kãnsã fãa. Donc projet sẽn tar wã la tõnd yetɩ d na n wa rũndã wa maan bilan wã. En tout cas, sẽn sõng tõnd bũmb ninga tõnd pa tar noor n na n pʋs projet rãmb ye. Voilà, tõnd ratame tɩ dɩbɛka yibeoogã na n gom wala projet du PAC 3 la tõnd projet sẽn yãag tõnd yãag ninga tõnd sõng noomame la d sãmblame tɩ b na n ket n sõngdame. Na zĩnga Côte d'Ivoire tɩ Côte d'Ivoire dãmbe soagl pʋga b sẽn na n kẽ wʋm-taab pʋg t'a tõog n tall pãnga tɩ bala yaa pipi la wotone président Alassane Dramane Ouattara b sẽn na n deege na-kʋrlã président Laurent Koudou Gbagbo na n yɩ zie wa kiuugã sẽn 69 sẽn wata tẽeda taaba tɩ zũnd ninga sẽn zĩnda Côte d'Ivoire tɩ neb sõor kõn bãng n sõde na n maan kɛɛlmã loogr poore yaa pipi la wotone nebã b yiibu sẽn na n seg taaba tẽeda taab tɩ sã ne zie wa kiuuri zie wa kiu sɩngre nebã b yiib la zoe n sõsa ne taaba la yɩ telefõne président Alassane Dramane Ouattara me wilgdame tɩ yaa neda sẽn dat yẽsgo sẽn data tẽngã kamba b na tõoge n zems taaba dɩl sɛka wotone nebã b yiib wotone sẽn na n zĩnd zɩ kiuurã sẽn 69 wã yaa rogem sɛka tɩ b na n sõs ne taaba tẽda taaba tɩ na-kʋrde b ra zoe n pabg n deega président Henri Konan Bédié tɩ b sõs ne taaba dɩl bãmb loogr poore la b na n tɩ tõog n deege président Laurent Koudou Gbagbo. Na kẽnga Mali tɩ Mali wã Tabaski wã raare yãmb zoe n pabga kibara tɩ naaba Assimi Goïta zu-kaoolg soaba yembr n dalg n kõsb ne sʋʋga la yɩ pʋʋsga wakato dɩl pʋʋsga sẽn wa n pʋʋs tɩ pʋʋsga bɩ a 63 zugã tɩ b na n wa rat wala persgã n kʋdg wotone wã wala lis-laoongã sẽn gãlge wakat kãnga la ned a yembre bibiig yembr yik ne a sʋʋ sʋʋs n saas tɩ n dat wala tẽngã naaba n kõs wala a poorã dẽ la sẽn yik wotone wã zĩig pʋgẽ wã lislaamã n paas wala tẽngã n yõ-koagendba b na n kell n koomdã lame wa noaaga la wʋsg wilgdame tɩ tʋʋm kãng loogr poore vɛɛsgo nasaar-dãmb sẽn boond soab tɩ enquête b tõog n paka yẽnda n na yel n tõog n bãnge bũmb ninga fãa gilli sẽn gubga wala tʋʋm kãngã ne tẽedame tɩ bibiig ninga sẽn da yika ne sʋ wã n dat tẽngã naab n kõsã wilgame tɩ yaa karen-saamba la yaa karen-saamb yɛl sẽn ka sog zãnga tɩ bala yaa ned sẽn da fõosd wala bõn-yoodo da tɩ b rɩka wala bõn-yoodo rɩme n kɩte tɩ tʋʋm kãng me na n yɩ wala a woto toone. Masa sẽn na n tɩ baase lagm n tar sulb sẽn boond tɩ Amicale des directeurs bãmb me lagm n tara sulli b yãka yam n na n sɩng wala tʋʋm kãsenga dɩl tʋʋmdã sɩngre b na n kẽnga wala Conseil régional du Centre wã n na n tɩk n sel wala tɩɩse sẽn na yel n tõoge n sɩng tʋʋm bɛd nins b fãa gill bãmb me sẽn dat n tʋme Burkina Faso na tõog n kẽng wala taoora d na n babsa kam pʋgdba rɩa na ta wɩna tɩ b tɩ kõt kaset sẽn yɩɩd wotone. Amicale des directeurs régionaux, chefs de projet et programmes et assimilés rãmba n kõ région du Centre b sɩnga b sulla tʋʋma la yaa tɩ selbo la b rɩk no-kẽndre n na n maane yaa Conseil régional du Centre a zakẽ la b tɩ sel tɩɩse b pʋlenga pʋgẽ wã tɩ sõore sẽn na n ta bãmb kobs tã la b na n sele. Mam yʋʋr la Wẽnla Sɩda Toma Ouedraogo mam yaa région du Centre lok toɛɛmbã taoor soaba sẽn boond tɩ directeur régional de la santé du Centre. Tõnd sulla n boond tɩ Amicale des directeurs régionaux wã mam yaa a secrétaire général. Tʋʋmã sʋka tõnd tara tʋʋm sẽn boond tɩ montée de couleur. Donc tõnd watame n wa tɩ b monte drapeau wã tɩ tɩ wilgr burkindlem ne direction régionale dãmbã fãa. Donc yaa rẽ pipi la tõnd wa n maan ka ne conseil régional la pʋgẽ n le paasdme sẽoogã sẽn sɩnga environnement wã koglg yĩnga tõnd le profitame n na n kell n sel tɩɩse. Donc tõnd rũndã wã, tõnd sela 6 na ta 35 n yaa lancement. Lancement la tõnd maane, bara yãmb miime tɩ conseil régional la tara zĩig sẽn boond tɩ forêt régional. Tõnd maan lancement rũndã wã, tõnd na n le kẽnga beene tɩ maan n tõog n sel na ta 300 arbres environ. Tõnd na n tɩ sela tɩ bãmb me n kɩt tɩ na n tɩ tõnd me tõnd tõe n maane n kogl environnement wã. Amicale me, yãmb miime tɩ tõnd yaa directeur régional rãmba amicale. Yeelame tɩ directeur régional rãmba ne ka fãa bɩ a zĩigi n tʋmda tʋʋma la n dat tɩ tõnd tʋʋmdã tõdg n kẽng taoore. Tõnd yã taoor dãmbã n na n maan sulli tɩ tõnd directeur régional rãmba tõe n sɛk taaba n na n yi ne tʋʋmã wɛɛngẽ. Yaa sẽn na n sɛk taaba n bãng taaba, n bãng ne ka fãa tʋʋmã yaa model ninga, n sagl taaba, n tũ taaba, n tolg n zã taab sõma n kɩt tɩ région wã kẽng taoore. A Eric Tiemtoré sẽn yaa conseil régional du centre a taoor soaba pẽga b no-kẽndrã. Yaa ne sũ-noog la tõnd sẽn be ka yi beoogã tɩ directeur rãmb sẽn boond tɩ directeur région dãmb n bɛ tõnd région du centre. Yãmb yãndame tɩ tõnd zĩiga yaa zĩ paalle. B yãk yam n wa n na n sel tɩɩse n sõng tõndo tɩ yaa saa warkato n leb n paase. B kaaga tõnd bureau rãmba n na n ges tõnd tɩ n tʋmsba la b keng b pelse tɩ d fãa yaa moeemdã la d baooda région du centre nin-buiidã na yɩ neerã yĩng la tõnd fãa n tʋmda. Yaa avril la kiuugu 2018 a yʋʋmde la amicale des directeurs régionaux, chefs de projet et programme et assimilés sulla n kõ région du centre a paam luglgu t'a bi sõore sẽn ta bãmb 15 n be sul-kãngã pʋgẽ wã. Gombil sɩka yam soaba ka la tõnd na n yals d zamaana wẽnna gãnega maane wẽna kɩdem mi tab tiiri.